Byenveni pour ou ki'n zwenn nou ozordi bomaten. I ler aprezan pour nou topik konversasyon. E ozordi dan topik konversasyon nou pou koz lo progranm grading pour bann lotel e osi bann letablisman touris ki Minister Touris pe travay lo la e petet, si tou keksoz i mars byen, konmans enplimante osito ki posib avek byensir bann letablisman touris. Alor, ozordi bomaten, pour ou ki ti ava kontan partisipe dan nou topik konversasyon, ou annan pour text nou, nimero i 252 01 70, met BZS devan ou text. Sinon, ou kapab osi call nou lo 4289 764. Byenveni pour nou topik konversasyon ozordi kot nou pou abord size progranm grading pour bann lotel e letablisman touris ki Minister Touris i annan plan vin avek tre byento. Mon annan nou envite avek nou bomaten, sa i Sina Levkovich, ki osi en zofisye kot Minister Touris. Byenveni dan progranm, Madanm Levkovich, konman sa va? Bonzour Barbara, mon tre byen, mersi. Mon remersi ou lo lapar departman pour envit nou dan ou progranm. Bonzour tou dimoun ki alekout. OK, Sina, nou pare byensir pour nou abord en pti pe vreman lo sa zafer hotel grading, ki byensir i annan bokou koze lo la. I annan bann kritik, i annan dimoun osi ki pe donn zot kote, bon, zot kote pozitiv lo la. Toudabor, pour nou konmanse, kwa vreman ki zot pe esey vin avek lo sa zafer hotel grading, kot i annan grading, e osi nou tann koz lo Seychelles Secret, ki petet pour le moman i ankor en pti pe, nou kapab dir, alien pour bann dimoun dan sa biznes. Kwa vreman ki leksplikasyon kler, kwa sa? OK, hotel grading oubyen klasifikasyon lotel, i en progranm kot nou assess bann letablisman touristik, primerman bann letablisman akomodasyon, e nou grad zot. Nou dir ki bor zot tonbe. Swa ou, si ou en lotel par lao 15 lasanm, nou pou grad ou baze lo 1 a 5 zetwal. Si ou en guest house, ou en self catering, oubyen ou en pti lotel pa anba 15 lasanm, nou pou grad ou anba Seychelles Secrets. So, sa i standar ki nou pou servi pour nou grad lotel avek. E ki sa vedir grad lotel, se ki nou regarde ki sa lotel pe ofer. Tou lotel pour li ganny license, i bezwen meet minimum requirements. I annan set minimum requirements pour bann diferan kategori ki deza etabli. So, sa lotel in deza meet sa, si license i pe operate. Sa grading program li, i en keksoz ki vin par lao sa, e i regard bann keksoz en pe plis ki sa minimum requirements i regarde. Minimum requirements i regard kote plito fizik, li kouver osi kote servis, i kouver en pti pe kote sustainability, i regard en pti pe bann posibilite, kriter ki ou kapab meet, ki konsern universal accessibility. E an prensip, i regard tou sa ki pou form leksperyans en kliyan letan i vin kot ou, i reste kot ou. Me an se moman, ki mannyer i pe deroule? Akoz, par egzanp, si en touris, oubyen menm, dizon nou menm Seselwa, ou al online, nou bann, par egzanp, Seychelles Booking, I mean, booking.com, tousala, ou pou war bann reviews, oubyen, mon pa konnen si apel sa bann grading ki deza pe egziste avek sa bann letablisman. Petet, konmsi ki mannyer i pe deroule an se moman la? An se moman, mon krwar, kwa ki ou pou war lo bann booking sites, ou pou war plito bann guest reviews. So, sa guest review, i an prensip en komanter ki en kliyan i vini, i poste lo en letablisman apre ki li'n reste ladan. I pa en grading akoz i pa pe servi en kriter ki adapte, ki tou dimoun pe servi letan i fer son review. I pe servi son leksperyans personnel, kwa ki li i santi letan i reste dan sa landrwa. So, zisteman, ou kapab annan reviews ki bon, ki pozitiv, ki ed ou biznes, epi ou kapab annan reviews ki vin negativ osi tou, ki afekte ou biznes. Me par kont, si ou annan en progranm nasyonal pour grading, ki'n ganny fer baze lo bann set kriter ki etabli, ki letan kliyan i vini, i pe rod en landrwa pour li bookte, i dir, be OK, sa pei i annan en progranm nasyonal, mon regarde guest reviews, akoz mon anvi konnen ki ti zot bann leksperyans personnel, me mon osi tou regarde ki grad sa lotel in gannyen from sa progranm nasyonal, akoz sa ki mon pou annan plis konfyans ladan. Sa mon konnen i en progranm ki'n etabli, ki'n servi set kriter, ki fer ki tou dimoun in ganny, baze lo son kategori, in ganny assess dan menm fason. Be si nou pe get en pti pe, dizon, merit sa progranm, Madanm Levkovich, nou'n aprann ki tou le lannen i annan bokou touris ki vin Sesel. So, i montre pour dir bokou plis pe annan konfyans dan Sesel konman sa destinasyon, dan nou bann lotel, dan nou bann letablisman touris. Petet nou kapab demande, be si nou pe ganny plis touris ki pe montre konfyans osi dan nou bann letablisman touristik ki nou annan, eski nou bezwen aprezan al avek sa bann nouvo progranm avek sa bann letablisman? Departman Tourism, li, i annan en responsabilite. E sa responsabilite i dan son fonksyon. E son fonksyon se pour asire ki i gid devlopman tourism dan en fason ki sustainable, ki kontinyen grandi, ki i an bonn sante, e ki nou bann kliyan ki vin isi i ganny en leksperyans ki pozitiv. Pa akoz nou nonm kliyan i vini, i ogmante toulezan, ki vedir tou sa ki vini i ganny en leksperyans ki pozitiv. E zis akoz nou kontinyen pe ganny kliyan, i pa vedir ki sa i garanti pour toultan kontinyen parey. Nou, nou bezwen annan sa responsabilite pour nou etabli serten demars ki pou garanti pour dir wi, nou pe met nou dan en sitiasyon kot bann kliyan pou satisfe, letan i pou sorti Sesel, i pou en anbasader pour Sesel, i pou rekomann Sesel e i riske retourn ankor pour vin vakans Sesel. So sa i nou fonksyon, e sa i, nou kapab dir, main raison d'être par deryer en progranm klasifikasyon. I annan lezot rezon osi tou akoz nou fer sa progranm. I en keksoz ki ganny ankouraze par UNWTO, i annan en kantite pei ki fer. Alor, i bezwen annan en merit par deryer li. I ede pour etabli standardizasyon dan lendistri. I ede pour ankouraz bann letablisman pour li konnen. I donn li sa gidans lo ki bor ou ete right now, kote ou ti a kontan arive, mon pe fer byen, mon ti kapab fer pli byen. So, i donn li sa gidans. I ed sa kliyan osi tou ki li pe fer booking pour li fer en swa ki baze lo lenformasyon ase konkret. So, mon konnen letan mon pe vini. Si letan mon regarde mon kantite self-catering, tousala i self-catering, i difisil pour mon fer swa, akoz mon swazir sa enn, akoz mon pa swazir sa lot. Kwa ki'n enfliyans mon desizyon. So, i ed sa kliyan pour li fer swa dapre son bezwen personnel. Be, OK. Konmela, si oule, ki bann difikilte oubyen bann konplent, bann konsern ki ariv kot zot konstaman, ki petet Minister Touris i dir, OK, dezormen nou pou bezwen akselere avek sa progranm grading enn fwa pour tou, pour ki, konmsi, kote sa i vin nivo. OK. Nou, progranm grading i plis pour nou raise standards dan lendistri. Nou raise standards, e parey mon ti pe dir avan, i pa regard zis kote fizik, i regard tou, i regard leksperyans en viziter. So, i annan, mon krwar nou tou nou'n deza tande ki Sesel i toultan ganny vwar oubyen ganny eksprimen konman en destinasyon senk zetwal, i zoli, fantastik e tou, me letan i ariv kote servis, nou ganny dir pour dir nou servis i les bokou a dezire. So, avek sa progranm, nou pou kapab improve sa servis, akoz servis pou ganny regarde osi tou ladan, include servis. Sanmenm sa mon pe dir include plis ki zis fizik, include servis, include sustainability. Nou lendistri tourizm i baze lo kwa? I baze lo lanvironnman. Touris pa vin Sesel akoz i anvi vin reste dan en lotel. I vin Sesel pour li vin eksperyans sa natir, lanvironnman, nou labote, tou. Apre, par konsekans, i swazir tou sa bann lezot keksoz ki nou pe ofer an term prodwi touristik. So, pour sa biznes kapab kontinyen viv, egziste, whatever, fodre nou annan en sistenm an plas ki osi tou garanti ki lanvironnman i kontinyen ganny proteze, ki nou pe safeguard li, ki tou sa ki fer touris vin Sesel ozordi i kontinyen reste la pour bann zenerasyon ki pe vini. Akoz nou pou kontinyen reste tourism dependent, non? So, sa i en pe bann konsiderasyon ki nou regarde. Wi, touris i vini, i pou kontinyen vini, bann lotel i pe operate, i pe ganny en kantite kliyan, eski garanti pour touzour, oubyen eski nou, konman Minister Tourizm, nou bezwen met an plas bann sistenm ki pou garanti sa? Be petet kwa ki fer zot krwar pour dir en kliyan, avan ler ki vin Sesel, i pou al konsilte petet zot bann grading ki zot donnen, e i pou petet swazir zot grading dan plas al lo, dizon, lo bann site booking.com pour li war bann reviews. En kliyan pou toultan al lo bann site pou regard guest reviews, akoz i anvi war sa leksperyans sa kliyan ki'n arive. Selman i pou osi tou vizite. Sa i baze lo leksperyans ki nou'n vwar letan nou'n study bann lezot progranm ki egziste dan bann lezot pei. Sa i sa ki arive, sa kliyan i annan toultan plis konfyans dan sa progranm nasyonal ki pe ganny enplimante e toultan fer referans avek pour li regarde. Be Madanm Bevkovic, eski zot in konsilte bann dimoun ki dan sa bann biznes, sirtou la, nou konnen petet bann lotel, zot en pti pe pli stab la zot, bann ki dan bann biznes, bann self-catering, ki en pti pe reaksyon? Parey mon dir, i annan apepre 3 an depi ler nou pe travay lo progranm, nou'n travay lo bann kriter. Nou'n fer several meetings, en kantite meetings nou'n fer avek lendistri, nou'n organiz workshops, nou'n fer en kantite pour nou donn lenformasyon, nou'n partaz bann kriter inisyal ki nou ti'n deza travay lo la avek tou letablisman touristik. Nou'n anvoy kot zot by email. So nou'n partaze sa, nou'n diskit avek zot. I vre, letan ou fer bann workshop, ou fer meeting, pa tou dimoun ki vini. Sakenn i annan son biznes, i busy, pa tou dimoun ki vini. Me apard sa ki nou'n fer pour nou fer sir ki nou kriter, nou satisfe avek, nou'n fer bann pilot test. E dan sa pilot test, nou'n vizit nou omwen 160 pti letablisman. La nou pe koz zis lo Seychelles Seacrest sa. So 160 letablisman ki nou'n vizite, ki nou'n servi nou kriter pour nou assess zot, mon krwar i en bon, si ou pe koz lo kote statistik, i en bon sample, it's quite big. Dan 500 e kek ki zot annan sa? Dan 500 e kek ki nou annan. Me selman 500 e kek i include bann gran lotel ki pou ganny klasifye anba star rating osi tou. E zot osi tou, zot in ganny bann pre-assessment ki'n ganny fer kot zot, nou'n donn zot bann lenformasyon ki bor ou ete, kwa ki ou ti pou bezwen fer. E sa bann pilot assessment in ed nou pour nou revwar nou bann kriter kot nou'n feel pour dir sa nou bezwen revwar, sa nou bezwen aranze. Akoz se, sirtou bann pti letablisman, zot tre divers. Ou kapab annan self-catering, self-catering, enn ki annan zis en lasanm. So son biznes, ek son model biznes i tre spesifik. Apre ou pou annan enn ki annan 20 lasanm, 20 unit. Li i pou diferan. So prezan nou'n bezwen readapte nou kriter pour meet tou sa bann diferan kategori, ki swa guest house, ki swa self-catering, ki swa small hotels. Letan ou'n pas, dizon, kot mon letablisman, ou'n vin fer review, ou'n donn mwan mon grading, dizon, mon pa konnen si mon silver oubyen bronze, oubyen gold. Konmsi, how often ki zot pou retournen, ou donn mwan license petet pour gold, pour le moman, oubyen pour bronze. Kan zot pou retournen ankor pour redonn mwan en lot grading, oubyen en lot, So, letan sa progranm pou konmanse ofisyelman e pou ganny enplimante, pour le moman letan nou pe fer pilot test, nou pa pe donn ou en grade akoz progranm pa ofisyel sa, nou zis advise ou, nou diskit ek ou, nou dir ou kwa ki nou pe vwar. Zour progranm pou vin ofisyel, sa sertifikasyon, oubyen sa grading ki ou pou gannyen, i pou valid pour 2 an. Epi, letan ou 2 an pe due, nou pou revin vizit ou, nou pou reassess ou. Nou regarde si ou'n mentenir ou nivo, si ou'n ogmante, si ou pe fer pli byen, prezan ou nivo in go up from a bronze to a silver, or from silver to gold, then ou ganny regraded according to. Mon annan dimoun ki pe demande ki kriter zot pou servi pour self-catering. Mon konnen petet i annan bokou, petet donn en pti pe bann kriter prensipal. I annan bokou kriter. Konmsi pour tou, nou bezwen eksplike ki pour tou, ki swa lotel, self-catering, guest house, whatever, bann kriter i kouver bann diferan seksyon. So nou regard en pti gin lo kote ou lasanm, lo kote ou bann keksoz ki ou ofer, fasilite ki ou ofer, kekfwa dan ou bathroom, nou regard si ou ofer breakfast par egzanp, kwa ki ou pe ofer, nou regard ki mannyer ou resevwar ou kliyan, nou regard eski letan en kliyan i fer son booking, i ganny tou son bann lenformasyon ki fodre i gannyen, i konnen pour dir ou annan en, par egzanp, en cancellation policy, si i annan lentansyon pour li cancel demen, so i byen kler lo la pour dir, bon, ou pa pou ganny tou larzan, ou pa ganny zis en bout, oubyen actually ou pa pou ganny nanryen refund. Nou regard en pe tou sa, nou regard housekeeping, nou regard si ou annan fasilite pour self-catering, i annan ki ofer breakfast. So si ou annan breakfast kitchen, nou regarde konmsi ki mannyer sa i marse. En pti pe partou, nou regard ki servis an plis ki ou donnen, nou regard en pti pe alenteryer dekor, akoz nou anvi ankouraz nou bann lezot Seselwa ki dan prodiksyon. So ki ou servi dan ou dekor, ou servi en pti pe bann arts and crafts ki lokal, ki ganny fer lokalman, nou ti a kontan war sa. Nou demande ki ou servi en pe sa. Ou met en pti pe la, Wi, akoz apre tou sa dimoun letan in vin Sesel, in vin Sesel, i pa pe al dan en lot landrwa, li ti a kontan war keksoz ki annan pour fer avek nou. Unique Sesel. Wi. Eski ou ankouraz kliyan pour al vizit bann landrwa ki enteresan Sesel, akoz sa osi tou i ankouraz kliyan pour depans larzan. So nou regarde si ou fer sa. Nou regard en pti pe kote sustainability, parey nou ti dir taler, akoz nou bezwen protez lanvironnman, ou biznes i depan lo la. So ki ou pe fer, ki bann pti pratik ki ou annan an plas pour sustainability. So i kouver en pti pe diferan keksoz. Mon pa konnen si mon'n reponn sa kestyon. Be, Madanm Lepkovich, dizon, mon deza dan mon landrwa e mon deside antre dan biznes tourizm. Mon rapel a serten moman ti annan bann zafer kot ou ti kapab change of use, si kot ti pe ankouraz dimoun pour antre dan biznes tourizm. Ki arive avek en dimoun ki ti fer change of use? Ki mannyer pou ganny garde li? Pou ganny garde parey tou lezot dimoun. Akoz letan pour fer change of use, i annan en prosedir ki ou pas ladan. E Change of use, usually, ou annan ou lakaz ki ou ti pe reste ladan, oubyen ou ti annan en flat ou ti pe lwe, e prezan ozordi ou anvi convert li into tourism. So, i annan son kriter osi tou, i annan kriter minimum. Dek ou meet sa kriter minimum pour en change of use, i fer ki ou pou kapab ganny license pour en change of use. So, ou'n pas dan ou prosedir, planning, et cetera, ou'n ganny ou license. So, once ou'n ganny ou license, ou meet minimum requirements, ou ganny grade parey tou dimoun. Akoz mannyer sa kriter pour klasifikasyon oubyen grading i marse, i aplikab pour tou e nou'n fer li pour li adapte avek tou nou bann diferan kalite prodwi ki nou annan. E letablisman ki ganny bronze medal, ki i annan pour li fer? Ki i annan pour li fer? Wi. Pour sa dimoun ki'n ganny bronze, i vedir ki i pa'n zis fer the basic e in reste lo son minimum requirements, in fer pli byen ki sa. In meet nou bann minimum requirements pour li ganny license, in al par lao sa, in fer pli byen ki sa, e i pe ganny rekonnet pour lefe ki in fer pli byen ki sa. So, i pe ganny en bronze medal. E demen letan i pe advertise son lekor, olye ki mon pe advertise mwan zis konman en lot self catering Sesel, par egzanp, mon pe advertise mwan konman en self catering avek en rating bronze. So, en kliyan i konnen ki pou ekspekte letan i pe vin kot sa rating bronze dan sa letablisman ki la. I konnen kwa ki i devret pe ekspekte, kwa ki sa kliyan i devret pe donn li. So, sa kliyan i osi tou, i pran en responsabilite, si sa i mon rating, mon pou bezwen kontinyen viv e ofer mon servis e mon prodwi according to sa nivo. Mon pa desann. I pou annan ki pou ungraded? Tou keksoz i posib. Dan 160 ki nou'n fer pre-assessment, de ladan nou'n vwar ti ungraded. Me sa de ki ti ungraded, i toulede annan potansyel pour zot ganny graded, i annan zis serten keksoz ki zot bezwen fer. Most of the time, i bann keksoz pour fer avek general maintenance. So, sa vedir, pour le moman, i annan en pe lefe soule lo serten letablisman kot zot bezwen reorganiz zot avan ki sa i vin li menm li ofisyel. I pou annan, i pou depan lo sa letablisman, li parey mon dir, ou annan ou license ou, ou meet ou minimum standards, ou annan ou license pour operate. Ou license pa ganny afekte. Ou pou zis ganny graded e ou pou ganny dir sa i ou grade. Prezan ou baze lo ou grade, si ou anvi mont pli o, nou pou travay avek ou pour mont pli o, konman i pou arive. Si ou pa ganny graded, nou responsabilite konman departman se asiste ou e montre ou kote ki ou pe tonm an aryer e ki ou devret pe fer pour ariv lo en nivo ki ou devret arive pour ganny graded. I riske annan dimoun ki dir osi tou, mon pa anvi ganny graded, mon byen parey mon ete. Mon meet minimum standards, mon ungraded, i pa disturb mwan. I pa pou afekte son license, akoz son license i baze lo minimum standards. The grading i baze lo, i parey avek en mark de kalite ki an plis ki ou pe ofer par lao sa minimum standards. Konmsi sa ki zot pe fer isi se en sistenm marketing pour sa bann letablisman. I pou donn letablisman marketing edge. Mon kapab dir ki mon ete prezan, letan mon vann mon, akoz letan ou regard bann pti letablisman, mazorite zot napa marketing power, napa fasilite oubyen finans pour zot al market zot lekor, whatever. Pour ki mannyer ou market ou lekor? Mon self catering, sa i sa ki mon ete. Mon zis dir mon self catering. Me tandis ki si mon ti annan en label, si mon ti annan en grad ki dir, be mon keksoz, mon self catering, me selman mon self catering of standard bronze oubyen standard gold, standard silver. Then mon annan marketing edge. Ankor en lot petet kestyon, mon pa konnen si i pou en pe konplike. Dizon, bon, si mon dan mon letablisman, zot in pas kot mwan, mon standar i, mon pa konnen, bronz, oubyen soule, oubyen mon pa konnen si mon ungraded. Selman letan en dimoun, en touris i al lo booking.com, i annan zis bann good reviews lo mon servis, konpare avek sa ki zot, zot in dir. Ki mannyer sa i kapab kontrarye sa ki zot, sa grading ki zot donnen e osi sa ki reviews kliyan pe fer? I pa pou kontrarye kanmarad li, akoz parey taler nou'n dir, sa guest review i en leksperyans personnel ki sa kliyan i gannyen. Letan nou, nou pe grade ou, nou pe grade ou lo en baz, en bon pe keksoz. Sa kliyan letan i vin kot ou, i pa gete si ou annan sustainability practices, par egzanp. Probably pa pou regard sa li. So, li pe regard son leksperyans personnel. Nou, nou pe regard tou lezot keksoz ki nou, nou krwar i enportan pour lendistri tourism. Pour li kontinyen reste relevan e pour nou konman en pei osi tou kontinyen reste konpetitiv vizavi nou bann konpetiter. So, nou pe regard keksoz ki diferan. Sa kliyan pou kontinyen fer son review baze lo son leksperyans personnel. Par egzanp, si ou'n vizit en letablisman kot ou santi pour dir i annan bokou laranzman pour li fer, pour li petet si ou le ganny en grading, si anvi, konmsi koze, mont en pti pe pli lo top. Eski sa pa pou afekte zot pri osi ki zot pe sarz kliyan, lefet ki ou bezwen fer serten laranzman, azisteman avek ou letablisman? Si i pou afekte ou pri ki ou sarz kliyan, ou pri ki ou pou sarz kliyan pou bezwen an relasyon avek sa ki ou pe ofer sa kliyan. Tousala pou tonm dan kriter? Nou pa set pri pour letablisman. Ou pou set ou pri ou. Selman, letan ou pe ganny assessed, ou pou annan silver, bronze, gold, ou pou annan, parey ou pe dir, si en dimoun pa anvi, anvi reste ungraded, i pe ungraded. Ou pri pou bezwen an relasyon avek sa ki ou pe ofer, akoz sa kliyan, letan i pou swazir, i pou regarde konbyen ou pe sarz mwan. So, si mwan, mon pe ofer bronze, mon kapab pe sarz en pri kekfwa en pti pe pli byen ki sa dimoun ki li i ungraded. I pou difisil pour mwan probableman sarz parey oubyen plis ki en dimoun ki pe ofer silver ek gold. Sa i mon panse pour mwan, kliyan ki pou deside. Be, par egzanp, bann dimoun ki dan letablisman touris konmela la, zot pe dir mwan, zot pe fer zis en pti practice pour le moman, apre ki zot pou vreman vin ofisyel. En dimoun ki dan sa biznes, kote pou ganny sa bann lenformasyon, ki mannyer pou meet sa bann kriter ki zot pe met an plas? Parey mon ti eksplike avan, nou ti deza partaz tou bann kriter ek tou dimoun. Selman la kriter in ganny revize, de trwa fwa in ganny revize pour li vin en nivo ki nou satisfe avek. Lefe ki departman pe travay lo en regilasyon, Tourism Development Bill, ki pou kouver serten fonksyon departman, e ladan i pou enkli progranm klasifikasyon. Nou pe espere pour sa progranm, pour sa lalwa al kot Lasanble. Nou pe espere pour vwar si i pe ganny aprouve, kan i pe ganny aprouve. Epi once nou ganny the go ahead, nou pe travay lo regilasyon anmezir, nou pou repartaz tou sa bann lenformasyon avek kliyan. Apre nou la, nou available, en kliyan i kapab kontakte nou, nou ganny kantite kliyan ki vin kot nou. I kapab vin kot nou any zour, vin asize ek nou, demann nou kestyon lo sa kriter, ki mannyer ou pou evalye li. Letan mon annan sa, ki mannyer ou pou evalye, eski mon bezwen fer sa oubyen mon bezwen fer sa. Zot kapab demann nou kestyon, nou la, nou available. E nou pou partaz tou sa bann kriter avek tou dimoun ankor enn fwa. So, zot pou war egzakteman ki kriter ki pe ganny servi pour assess zot. Be, en pti pe, ou'n koz lo change of use, zot in rankontre bann dimoun ki dan sa biznes, ou dir mwan laplipar zot? Nou'n fer assessment dan 160. So, nou pa pou dir laplipar, akoz nou annan en bon 500 e kek, so. Be toudmenm, Madanm Lefkovich, i annan osi kritik vizavi sa progranm grading ki zot pe vin avek, e osi sa Seychelles Secret, kot bann la, bokou in dir pour dir, i annan dimoun ki'n dir, pa bokou petet, i annan dimoun ki'n dir pour dir sa pou zis touy lendistri touris, sirtou bann ki dan bann pti biznes, bann pti self catering, ki petet zot reaksyon vizavi bann kritik ki'n annan? I en lopinyon, i en lopinyon ki en dimoun i annan, oubyen de trwa dimoun i annan, i pou toultan annan lopinyon, i pou toultan annan lopinyon ki divers. Selman nou, ziska prezan, nou pa ankor ganny okenn letid ki'n ganny fer, oubyen okenn levidans ki montre nou pour dir sa progranm pou touy lendistri tourizm. Par kont, baze lo leksperyans ki nou war dan lezot pei, kot i annan en progranm klasifikasyon, nou war ki ede raise e improve, ki mannyer ou kapab dir sa, performans sa sekter dan sa bann pei. E osi tou zot competitive edge vizavi zot bann lezot konpetiter. So, nou pa pe war sa, konmsi sa i en lopinyon, me nou, nou pa pe war okenn keksoz ki donn nou levidans ki sa nosyon i korek. OK. Si ou le zot, kote zot bann lenformasyon pou ganny pibliye online pour bann kliyan kapab petet vwar sa bann grading, sa bann... Nou annan nou website, e once nou annan bann approval, akoz nou pa kapab pibliy li toultan nou napa approval. Once nou ganny approval, bill in ganny aprouve, et cetera, nou pou pibliy li lo nou website. E kliyan i vin lo nou website, www.tourism.sc, mon krwar byen, mon byen dir, I hope mon pa'n fer en mistake. Selman lo nou website i pou annan, nou pou pibliy tou bann kriter. La pour le moman nou annan nou bann minimum requirements ki nou servi lo la. Me selman letan nou pou repibliy, pour nou grading, nou pou met osi tou grading. Me eski zot website i enn ki konsilte bokou par bann kliyan ki vizit Sesel? Bann kliyan ki vizit Sesel, sa bann lenformasyon ki la, i bann lenformasyon ki nou, wi, nou annan kliyan ki vizit Sesel, nou ganny kantite emails osi tou from zot ki zot kontakte nou regarding plen keksoz, konplent, etcetera. Me selman bann ki pe vizit Sesel pour lenstan, ki pe rod lenformasyon lo Sesel, zot annan pour zot vizit website STB. So, once ou progranm grading in ganny fer, en lotel in ganny son grade, par egzanp, ou pou dan Seychelles Secret, sepa ou silver, bronze, gold. I annan en logo ki aplikab pour sa. Next ou pti letablisman ava annan logo, e sa i ava ou form of advertising. E nou, nou pou annan osi tou nou database ki nou pou met lo nou website, ki pou donn lenformasyon lo grading sak sa bann letablisman. Once ou'n ganny graded, ou osi tou ganny permisyon pour servi ou grade dan okenn advertising ki ou fer. So, kliyan pou annan akse avek. Ki zot ekspekte apartir sa grading system ki zot pe vin avek? Ki nou ekspekte konman en rezilta, nou ekspekte ki nou pou ede raise standar ki dan lendistri lakomodasyon pour le moman, improve persepsyon dimoun lo kote servis, improve servis li menm li, e war en amelyorasyon an zeneral. So, zot pa satisfe pour le moman, mannyer? Lo kote servis, nou ganny dir pour dir nou servis pa ankor ariv alaoter. Nou pei zoli. Nou pa dir pa bon, nou dir pa alaoter. So, dimoun i vini, i vin avek son lekspektasyon. E nou donn nou servis dan nou fason ki nou krwar i pli byen ki nou pe donnen. Kekfwa avek nou progranm, letan nou'n met li an plas, tou dimoun i ganny en sans pour li war ki bor i ti kapab improve son servis. E sa i ava ede. Petet donn mwan en legzanp, kwa ki dimoun pa pe satisfe avek lo kote servis letablisman touris Sesel? Letan dimoun i dir i pa'n satisfe avek servis, i pa pick out en keksoz an partikilye pour dir ou i en general feeling, i pa feel pour dir i ganny servi dan en fason ki byen, ki dimoun i attentive, ki dimoun i souriyan. Par egzanp, dan nou bann kriter, nou regarde eski ou souriyan, eski ou ofer servis fasilman, oubyen eski ou esper sa dimoun vin kot ou pour vin demann ou, apre ou donn li sa servis dan en fason en pe pa tro happy. So, kliyan i feel an zeneral ki servis, letan i gannyen, i pa lo sa nivo ki li i pe ekspekte, akoz i annan son lekspektasyon ki li vin avek. Me ou krwar petet pa target zis bann letablisman touris i pou ede, akoz, par egzanp, en touris i vin Sesel, dabor, si dizon i vin lo Air Seychelles, premye ki rankontre se bann crew lo avyon, letan i debarke, i bezwen pas par imigrasyon, ladwann, ankor bann lezot dimoun ki pe zwenn, eski i annan smile, i annan sa welcoming laba, i annan zot ki pa pou pran en loto natirelman, i annan zot ki pou pran en bis Tata, eski zot pe ganny welcome dan sa bis Tata? Ou konnen, petet sa i osi bann lezot kriter ki ede, mon pa pou dir tarnish, me annan serten lenpak en pe negativ lo, parey nou dir, lafason ki Seselwa pe akeyir touris. Eski sa osi napa son lenpak? Lefet ki zot pe target zis letablisman, sa bann lezot ki vin aside, ki mannyer li pou zwe son rol? Mon krwar lendistri touris, Minister Tourism in toultan konsyan sa. Sanmenm sa nou ti deza annan en progranm ki ti apel Youth First Program, ki ti target tou sa ki ou pe dir, tou sa bann sekter. Apre, nou bezwen realistik. Kwa ki nou pou arive kapab fer, nou konmans avek akomodasyon, akoz sa i form mazorite bann prodwi ki egziste Sesel, prodwi touristik, e i landrwa kot sa kliyan pou pas plis son letan. So, nou target sa e nou travay lo la e nou fer li pe mars byen. Apre, nou ava move elsewhere. Me anmenmtan, i annan en progranm apele We Are Tourism, ki pe regard bann lezot sekter osi tou, ki pe kree en pe plis awareness lo ki kliyan i feel an zeneral, ki mannyer nou devret pe donn en servis, ki mannyer nenport ki landrwa ki ou travay Sesel, ou reaksyon anver viziter i enpakte lendistri tourism. So, mon krwar atraver sa progranm, zot pe adres sa kestyon ki ou'n demande. Selman zot aksepte pour dir i annan en febles. I annan en febles an zeneral, nasyonal, mon krwar. I bezwen ganny adrese. Wi. OK, zot annan ase mendev pour fer sa louvraz, akoz zot dir mwan zot annan plis ki 500 e kek letablisman, zot annan ase mendev, konbyen lannen zot mazinen pour pran pour zot kapab fini avek sa grading, pour li vin an mars? Sertifikasyon i valid pour 2 an. So, nou annan 2 an pour nou konplet en cycle sertifikasyon avan ler nou rekonmans reevalye nouvo. E nou annan nou sis staff, e dapre nou work program ki nou'n etabli, baze lo leksperyans letan nou'n fer nou bann pre-assessment, nou bann pilot test, nou satisfe ki nou pou arive fer li byen. Savedir avek sis travayer, i annan omwen 100 letablisman par travayer. Pa pti travay sa, en? Pa en pti travay. Nou annan menm sitiasyon, nou annan 500 e kek letablisman, nou annan apepre sis menm lot group ki fer ou normal monitoring visit, toulezan i bezwen fer li en fwa par an. Par lo la, i annan site visit, letan kliyan i call, i dir li, mon ti a kontan vin vizit kot mwan, dir mwan si mon pou meet requirements pour mwan kapab apply. I annan occupancy visit ki Planning i demann nou pour nou fer. E sa sis dimoun i fer tou sa la. E dan en lannen, i bezwen konplet tou sa letablisman ki egziste Sesel. Nou travay dir. E zot kapab ale, zot osi donn zot servis ek en smile, letan ou strese koumsa? Nou donn nou servis ek en smile, mon krwar zis nou ki pa fristre. OK, Madanm Levkovich, mon pou dir ou mersi pour avek nou ozordi bomaten pour donn nou leklersisman lo sa hotel grading program ki Minister Touris i annan plan pour met an mars avek bann lendistri, bann dimoun ki dan lendistri touris, byensir, bann ki dan self catering e bann lotel. E mon zis swete ki i ava en progranm ki ava anmenn keksoz pozitiv pour sa bann dimoun ki dan biznes e osi pour lendistri touris Sesel. Mersi, Barbara. Mon osi, mon ekspekte, mon swete ki sa progranm in ede pour eklersi serten pwen pour dimoun. Epi, parey nou dir, nou la, nou available. Vin kot nou, vin diskite ek nou, tou lenformasyon, tou dout ki zot annan, nou kapab asiste zot avek. Mersi. OK, mersi bokou alor, e bonn zournen. Thank you. Bonne journée à vous. Vwala, nou'n koz avek Madanm Sina Levkovich, sorti kot Minister Touris, ki'n eksplik nou zot progranm hotel grading ki zot pe travay lo la e ki ekspekte pas devan Lasanble byento e apre i ava vin an mars, si tou keksoz i mars byen. Sa ti nou topik konversasyon pour